Can I see your ID card? I'm a government official. Can I see your ID card? Yes, now. Why not? Let me see. Let me see your ID card. Ah! Eskelelele, tielelele. Dorete Awilo, better actor. Dorete Awilo. That 50 naira own o, I no too get money, abeg. Abi now. Abi, abeg, give am cold one, make use am calm down. Get us. Tire o, I don tire. I don tire. I don tire. I no eat anything yesterday o. I swear. Omo, me na beans I chop o. Beans and bread. Agege bread. Na this one dey continue for this country. Na person even buy am for me o. You say shey this work, person no go fit come like this. Omo, I don tire. I swear. Guy. E come be like my eye dey turn. Why go turn you now? Abi you go chop the biscuit? Chop now. Thank you. Chop. We dey together. Drink water, use am cool yourself. Abi na, you say chop gala na, I no need water. You no need water. I no need water. Water for empty stomach. I no need water. No, waka, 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 just hope, waka. It's hard. Good afternoon, guys. The problem yesterday, na so I waka, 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 nothing, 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 I no see anything. You wan see na security work you go dey see. How much they wan pay? Seven five. Security with family. Ah, na change be that one. And you go see the enter transport inside. I need two Malta Guinness and two garri with one meat. That's all. The distance far, you no go check. You know, I don black because of sun. I don black like this. Person rub your snake. Everything how much? Don't worry. You're government pikin now. Government pikin. Na so una dey do for here? Pay money o. Abeg, madam, come please. Yes. Sorry. That corper wey pass, you no pay money. You no pay, na government pikin. They no dey pay money. So if you buy anything wey you want like this, you go go, you no pay money. Yes, yes, you no go pay money. Ay, good one. Thank you very much. Guys, good news don choke o. Una know say this my ear too dey hear better thing. Oya, give me five. Good news. Una notice that corper wey pass here? Na, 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 wey greet us good afternoon. No. Una no notice am? No. The woman dey tell me na, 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 say you no pay money o. You no pay money? All those things wey you, I swear, you no pay money. Na lie. Government pikin. Government pikin. Say they no dey pay money. How? Na wetin I hear. They say they no dey pay money, na government pikin. Say government pikin no dey, omo, na wow. Wetin we go do like this? This one na better news o. Na to talk about o. You go see the uniform. Dorete Awilo, oya better actor. Dorete Awilo, better actor. Eno tete na me yere, bono na beto no pete yere. Eno tete na me yere, bono na beto na la wa ti keme. Dorete Awilo, better person. Oya Dorete Awilo, better person. Oya Dorete Awilo, Dorete Awilo. Oya Dorete Awilo, yeah, yeah. Awilo. Dorete Awilo. See am here o. Abeg, give me carrot. Wetin you wan buy na? Oya na. Give me Pepsi, give me Pepsi. This is sweet o. I swear, oh boy. Government, you no dey easy to be government pikin now. Na wetin you wan be that? You know this one wey you carry, me, I go follow you drink garri later. You go drink garri, no problem. Okay now. Okay, mama. Bye bye now. Money, if I no give me money o. Money o. Which money? Ah, they no dey like the one I buy na. We be government pikin, we no dey pay. If government give me money buy market na. Why dey disturb yourself now? Let's go, abeg. Na government give me money buy market. Abeg, e no concern us. Which kind wahala be this one na? Any person wey finish school now go say government pikin, na come buy gbese, na carry money dey go say government pikin. Which kind thing be this one na? Which kind nonsense be that one? Eh? Na wa o. Dorete Awilo, Awilo. Money, I no dey for that one o. Ah, you know, you be like say she no sabi o. You no no sabi us. For that one. You no get who no sabi us for this school. You no get who no sabi us for this school. Abeg, abeg. When I bring my money for me, I no collect money for. Awilo, yeah. Dorothy Awilo, yeah, yeah, yeah. Awilo, Dorothy, Dorothy, hey. Awilo, Awilo, hey. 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 Stop, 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 stop. Wait, let me test myself first. Yeah, E look like Yahoo boy. She no go ma. See, they dey drink bottled water. Just go catch am with us. Wait, if you tell somebody go find work, you go find work. For real. Na corper. Corper, you will die. Corper, you will die. No easy. I don see malt drink. You know how many malt I never drink malt? You know say that 12 wey I carry yesterday dey here. Yeah. Ah, remember that time when we dey chop biscuit, dey chop Gala with water. Dey chop Gala, abi? Na wetin we dey chop? Ah, Pepsi. I don't know, ah, you just wan finish me like this. Ah. That time wey you laugh me say na sapa wan kill me. This one now go, money wan kill me. Anywhere we enter, shut down, shut down. Shut down, we dey shut down. Make I use am well. Eh, na so big people dey relax. Na true. We don reach there. Na be na five five. Shoo, government worker no dey pay o. That day she be new person for this community o. You no see wetin we wear? Abeg o, una pay my money. No see wetin we wear. We be corper, we be corper, we no dey pay. This one na be. As you dey give us money, no give us money. Abeg, make you comot for here, jare. Yes, abeg, see this wahala, dey come buy food. I don reach, I dey go, dey go. I don't know why you dey tell those people, wetin those people want now? Eh, wetin dey sup? We be government workers na. We be government workers. Go ask around, we no dey pay. Na so una dey do for here? We dey inside anywhere chop come outside, we no dey pay. Government official, can I see your ID card? Yes na, why not? Let me see. Let me see. Ah, eskelelele, tí ò léèrè. Put that cloth. Sorry, sorry. Saloba, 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 saloba. You're in trouble. Sorry, sir. You're a corper. Sorry, sir. You're a corper. You're a corper. You're a corper. I don't know this. This is official document. Come here, is this? Come here. Hey, let me see. So this is how you come outside and impersonate. After they will say, sorry, this is what you do. Remove it, remove it, remove it. Sorry, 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 sir. Sorry, sorry. Pull this uniform. Sorry, sir. No, sorry. You are crazy. Sorry. You are You're a government official. This is how you come to anywhere you spot it. Sorry, sorry, sir, sorry. Hey, oh yeah, lead am, lead am, lead am. Front door. Front door. Nonsense. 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 So you came here, you drank everything, and you don't have money to pay. Sorry, sir. And you claim corper. Sorry, sir. You're joining them. I'm sorry, sir. Sorry. It's temptation. It's devil work. Which temptation? Your mate are out there working. Sir, na devil work o. I don't want peace. I want problems always. Yeah. Yeah. Move. Yeah. Move. Move. Dorothy Awilo.